Dat is nou nog te jongen. Ja. Rugrestand telt ook. Als die tegen rugrestand niet. Rugrestand, ridicolo. Op je onder. Essa mão é bonita. A mão é bonita. Tu vê, vamos lá, tem como ver a bula? Dat is recht. Wanneer komen we binnen? Wanneer de wedstrijd elkaar? Game on.
Tutto qui.
voor 8 uur 2. spila hérna á þetta er kannski aðstofanir í tölunar og ég verði eitthvað Þetta er það Jónbyrju búla Það taka 6 bíl og búla saman
þetta með síðast Já, þetta var jafnvel á 16. Þú veist, það áttum alveg góða skoring leikja sem skilur útskotin og þú veist, sem tókst þú góðan leik þá hrapaði ég alveg niður, þú veist, þetta það er ekkert að vera mikið betra Ég tók þarna Já, Stendur 161 og svo 16 bílum þetta í síðan. ég var næstum að stela báðum leikjarnir. Ég veit það. Og síðan saman að ég fekk 108 að láta að búa þú Einu stað og ég tók 12 strax eftir. ef það tekið útskotaði Leikinn okkur áfæð.
Samen is het niet voor dit zeggen serieus. Getur þú fengið hægt að fá svona spjald til að setja með í glugga? Það er svo skilur þá verður það breynd. Taka... Já. Það hringir væri vilja fyrir hann. Ready? Full leg.
Komið niður hérna? Já. Þið Grindavíkur banninn, svo kallaði. Ég þarf að herta mig, ég þarf að vinna þennan, sko. Og skulum upp til að bóla. Já. Ég ætla að fá stakka 6 og búl. Klára hann. Já. Vítur að vaða kvartundar og svo líka. Þú fyrir að tala matta. Ég lítið með að kasta þá með þetta ekki. Jú. Þetta er ekki eitthvað lítur að draga fyrir sólu. Þetta er ekki eitthvað lítur að draga fyrir sólu fyrir fljóðlega. Já. Þú er alltaf að laga það. Það er að sennum fyrir það. Það er á loka glögganum. Það er ekki hægt að loka. Það er ekki hægt að loka honum. Ég er óskar eftir að fara á annað bort. Nei, sorry, það er ekki spennandi. Það er mjög ykkur þess. Þú skoruð í Matti er miklu stöðinni, sko. Já. Það er aðeins miklu. Sorry. Takk. Er þetta að fara að halda? Já, ég skal. Þetta fókaðan? Það er kannski fínt að bæta við öðru teipi svo. Það var niður og það. Já. Býttu, er þetta truflið ykkur? Ekki mig.
Þessum aftur fyrsta leiki. Sáttur. Þessum aftur fyrsta leiki. Sáttur. Ég vann sko í september yfir. Þetta var árið eftir á honum að maður tappa. Maður tappa á. Algjörlega. Ég var að taka nefnir. Sex mínútur. 6 mínútur, já. Takk fyrir maður. Það var haft í þessu spjaldi. Það var neitt í spjaldi. Já. All right. Ási fyrir að bóla. Það er grænt. Það er grænt. Nú Bjössi fyrst. Ríkstast. Þetta er Abba. Það er út. Það er út fyrir. Það er grænt. Út fyrir. Ási byrjar. Hvað er það með? Það er góð svo ásinn. 30. Sex. Fyrtioðri. Sextio. Fyrtioðri. 81. Six. Fyrtioðri. Fyrtiofem. Etthundruð. 66. 25. 36. Six. 45. 60. 55. 46 kilo. 50.
60. 140. 22. 111. 40. 70. 79. 160. 45. 16. 60. ekkert skot. 100. 2 skot í þriðju bílum. 45. 60. 60. 59. 45. 26. 100. 96. 13. 100. 45. 26. 60. 100.
22. Fjörutíu og þrír. Þetta inn við mig. Útskot í annar pílu. Six. That's one. I'm sure. 45. Sure. 28. Útskot í þriðju pílu. Þetta 140. 60. 36. 45. 22. 60. 26.
60. 76. 60. 60. 45. 85. 58. 38. Ekki skot. Útskot í fyrstu kíló. 88. 45. 48. 25. 100. 26. 46. 26. 36 fyrir ekki. 55. 78. 124. 76. 84. 45. 1 skott. 85. Útskott og leikur.
skemmtilegt tala. Já, ég var að hugsa það. Já. Já. Ég var einmitt að hugsa það, þegar ég var kassan. Það hugsa ég, ok, ef ég hitt ekki í Ísland, þá var það ekki í Ísland. Það hittast að ég þetta það sem ég hugsaði. Þannig fór ég að opna. Já, ég var langt. Já, ég var langt. Þegar ég veit það.
25 metrar.
Gangi vel, strákar. Game on.
Hrafnagerði.
Ja, det står vilken. Hún er að skilja barninu svo kemur eftir. Þannig að svo göngum við frá aftur. Hvernig er í næsta báti? Takk. Þú læsast úr báðinu og leiður svona kosti. Nú var það bara eins og mann. Það er 6 frá því núna? Já, það er það.
90, ég er 90.
Sko, já. Skor ekki? Já, það var sent fyrir að breyta sko. Sent fyrir að breyta. Það var breytt. Já, það voru á skoru sem var. Sem 26? Það er hann byrjað að kasta eftir því líka sko. Ég hefði það.
Thank you.